Atabadwa pa 12 February mu chaka cha 1973 kumeneko ku Nchewu, ndipo anaphunzira ku Rengwe Primary School komanso Deza Secondary School. Anapeza degree yake ya Bachelor of Social Science ku University of Malawi. Anaphunzira maphunziro a Masters ndi Doctorate PhD. Anagwira ntchito m'makampani a mafoni ndi malonda. Anakhala mkulu wa managing director kumene ankadziwika kwambiri chifukwa cha usogoleri wake kumeneko ku Airtel. Mu 2014 anasankhidwa kukhala vice president wa Malawi pansi pa Peter Mutharika ndi chipani cha DPP. Mu 2018 anayambisa United Transformation Movement mothandizana ndi anzake atatu amene ndi Newton Kambala komanso Michael Usi. Ndipo pa 10 June mu chaka cha 2024 ndege ya asilikali imene anakwera inagwa nkhalango ya Chikangawa ndipo kudera limeneli la Nthongwa. Iyeyu ndi anthu ena okwana 8 amene anali mu ndegeyo anamwalira pomwepo. Amakumbukiridwa ngati mtsogoleri wa achinyamata amene ankafuna kusintha mmene zinthu zimayendera mdziko. Anatchuka ndi uthenga wa mindset change olimbikitsa anthu kugwira ntchito mwakhama ndi kusintha maganizo. Anthu ambiri amamukumbukira chifukwa cha luso lake lolankhula mopanda mantha kwa achinyamata komanso kufuna kulimbana ndi ziphuphu. Mwachidule Saulos Chilima anali mmodzi mwa andale otchuka kwambiri ku Malawi amene anasiya mbiri yayikulu kwambiri pa nkhani yokhuzana ndi ndale komanso usogoleri, ngakhale moyo wake unatha ali ndi zaka zokwana 51 zokha. Mu video ya msiku la lero ndikufuna ndikuwuzeni makamaka nkhani yokhuzana ndi funso lakuti ndi chifukwa chani anthu ambiri amalankhula kuti Saulos Chilima samayenereka kuti azilemekezedwa ngati mmene anthu amamulemekezera atamwalira. Ndi chifukwa chani anthu ena amamulemekezabe Saulos Chilima ngakhale anamwalira. Mu video iyi musiku la lero pamene akusegulira mausoleum akuchita unveil chiliza cha Saulos Chilima, ndofuna ndilankhulepo nkhani zokhuzana ndi mwambo wake wa chiliza komanso kuphatikiza apo moyo wakatangale mmene anakhalira akuyimbidwa ndi azinzake andale kapenanso dziko la Malawi. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Ngakhale ndima ungakule chotani ucha ndithu, ngakhale tingaone zowawa zotani kuti timvese bwino kwambiri nkhani imene tikufuna kukambirana mu siku la lero, moyo wa ziphuphu wa Saulos Chilima. Bwanji mulole tiyambe tamuona munthu wina amene akhale ofunikira kwambiri mu nkhani ya msiku la lero, ameneyo ndi Zuneth Sata. Zuneth Sata ndi wa business obadwira ku Malawi koma ameneyo amakhala ku United Kingdom. Makampani ake ndi kuphatikizapo Xavier Limited. Iyeyu ankalandira makontrakt a boma la Malawi okhuzana ndi zipolopolo, zida za polisi, magalimoto ndi zinthu zina za chitetezo. Mu 2021 bungwe la UK National Criminal Agency kamene kuti NCA limodzi ndi Anti-Corruption Bureau ACB ya ku Malawi layamba kufufuza Sata. Akuluakulu aku UK ankaona kuti mwina Sata angagwiritsa ntchito ziphuphu kuti apeze makontrakt aboma ku Malawi. Nyumba zake ndi maofesi ake aku UK zinayamba kufufuzidwa. Malingana ndi milandu imene inaperekedwa ku UK, ankati amapereka ziphuphu kwa akuluakulu ena aboma. Akuluakuluwo ankathandiza makampani ake kumapeza matenda aboma. Makontrakti ena anali okwera mitengo kwambiri kuposa mitengo yake yeniyeni, ndipo boma limatha kulipira ndalama zambiri kuposa mmene zinthu zinkayenereka kugulidwira. Milandu imene inalowa mu makhoti amenewa aku UK anaulula kuti apezamo anthu angapo amene ankapanga zaziphuphu momuthandiza ameneyi Sata. Anthu ake anali Saulos Klaus Chilima, Prince Kaponda Ngaga, Reinek Matemba, George Kainja, John Suze Banda komanso Dani Kwali.
Komabe popeza kuti anthu awa anatchulidwa sizinatanthauziratu kuti ndi olakwa ayi, zikanatero boma litawapeza olakwa. Mu Novemba mchaka cha 2022 bungwe la Anti-Corruption Bureau ACB linamanga Chilima ndi kumwimba milandu yokwana 6 yokhuzana ndi ziphuphu. ACB anati analandira ndalama zokwana $280,000 US komanso zinthu zina kuchokera kwa munthu opanga ma business amene ndi Zaneth Sata. Akuti ndalama zimenezi zinali mphoto yothandiza makampani, ndipo akuti ndalama zimenezi zinaperekedwa kuti zikhale ngati chiphuphu ndi cholinga chokuti makampani ake asata azipeza makontrakti ku boma. Komabe ngakhale kuti anasegudwa milandu imeneyi, Chilima anakana milandu yonseyo ndipo ananena kuti iyeyo alibe mlandu. Mlanduwo unasunthidwa ku khoti lalikulu la High Court kuti likamvedwe m'gawo la milandu ya zachuma komanso ziphuphu. Pa nthawi ya kafukufukuyo President Lazarus Chakwera anasiya kumupasa ntchito zina za boma, ofesi yake ya Vice President. Mu mwezi wa Mei mu 2024, ofesi ya Director of Public Prosecution DPP inapempha kuti milandu yonse ya Vice President ichosedwe, ndipo kuti khoti linavomera kuchosa milanduyo. Choncho mlandu wa Chilima unatha mopanda kuweruzidwa kuti ndi olakwa kapena wosalakwa. Patangopita mwezi umodzi kuchokera pamene milandu inachosedwa, pa 10 Juni mchaka cha 2024 ndege ya asilikali imene Chilima anakwera inagwa ku nkhalango ya Chikangawa, ndipo iyeyo ndi anthu ena anamwalira pomwepo. Imfa ya Saulos Chilima inahita kwambiri mu dziko la Malawi chifukwa tikukamba za mmodzi mwa amene anali anthu andale otchuka kwambiri ku Malawi mzaka zapakati pa 2010 mpaka na 2024. Kutchuka kwake kunachokera pa zinthu zingapo, kuchokera ku business kupita ku ndale. Asanalowe ndale, Chilima anali mkulu wa kampani ya mafoni a Airtel, ndipo anthu ambiri ankamuona ngati munthu wanzeru ogwira ntchito molimbika komanso opambana pa usogoleri wa business. Muzisankho za 2014 Chilima anayimirira ngati running mate wa DPP ndipo iyeyo anakhala vice president. Muzisankho za 2019 Chilima anali ndi chipani chake cha UTM. Iyeyo anakopa achinyamata ambiri ndiponso ankayankhula zakusintha kwa dziko, kulimbana ndi ziphuphu komanso kupasa achinyamata mwayi. Anthu ambiri ankamuona ngati chizindikiro cha m'badwo watsopano umene uzakhala ndi usogoleri owala. Chilima ankaziwika malankhulidwe amphamvu komanso olunjika. Nthawi zambiri ankazuzula ulesi, ziphuphu, kusagwira ntchito bwino m'boma. Izi zinapangisa kukhala okondedwa kwambiri mwa anthu, ndipo anthu ambiri ankafunisisa kuti asinthe. Iyeyu ankalimbikisanso lingaliro la mindset change limene limalimbikisa anthu kusintha maganizo awo pa ntchito, usogoleri ndi chitukuko. Ndipo mawu amenewa ankakhala otchuka kwambiri mu dziko lino la Malawi. Chilima anagwirizana ndi Lazarus Chakwera kwambiri mu Tonse Alliance imene inapambana mu chisankho cha 2020, ndipo ambiri amaona kuti kutchuka kwake kunathandiza kwambiri kuti mgwirizanowu upambane. Ngakhale anayimbidwa milandu yokhuzana ndi Sata ija imene inachitika mu skando ya 2022, anthu ambiri anapitiriza kumuthandiza. Ena ankakhulupirira kuti aneneka kupasidwa mwayi woziteteza ku khoti la malamulo, ndipo ngakhale kuti izi zinachitika mu 2024. Pofika mchaka cha 2024 anthu ambiri ankamuona ngati mmodzi mwa anthu amene akanatha kupikisana nawo mwamphamvu pa zisankho za president zimene zimayenera kuchitika mu chaka cha 2025.
Malawi yonse inalira atamwalira pa ngozi ija ya ndege mu 2024 ndipo boma linalengeza masiku okwana 27 amaliro ku dziko lonse zimene zikuoneseratu mmene analili odziwika komanso olemekezedwa. Atangomwalira kumene, ena amakhulupirira kuti kuyimbidwa kwake milandu ya ziphuphu kunaononga kwambiri mbiri yake ngati munthu wolimbana ndi ziphuphu, ngakhale kuti mlanduwo unachotsedwa ndipo sanaweruzidwe kuti ndi olakwa kapena osalakwa. Chilima anasankhidwa kukhala vice president kudzera mu chipani cha DPP mu 2014, kenako anachoka ndi kukhazikitsa UTM mu 2018. Osusana nawo ake ankati izi zikusonyeza kusakhulupirika ku chipani chimene chinamupasa mwayi kumulowesa ndale, koma omusatira ankati anachoka chifukwa chosagwirizana ndi mmene zinthu zinkayendera. Ankaziwika ndi mawu amphamvu komanso kuzuzula anthu poyera. Ena ankakonda zimene ankachitazi, koma ena ankati nthawi zina zinkaoneka ngati munthu wonyoza kapena osaleza mtima. Ngakhale lingaliro lake la mindset change linali lotchuka, ena ankati anangokhala mawu abwino basi koma osati zimene munthuyo ankachita. Pambuyo pa chisankho cha 2020, anthu ambiri amene ankamusapota anayamba kukhumudwa kwambiri chifukwa cha direction imene boma la Tonse Alliance linasata pa nkhani za chuma. Mitengo ya zinthu inayamba kukwera, malonjezano ake anayamba kuoneka kuti sangakwaniritsidwe, ndipo ena anayamba kumwimba milandu ngakhale kuti iyeyo sanali president. Anthu ambiri ankaona ngati iyeyo anali munthu wanzeru, ulimbikira ntchito komanso amene ankafuna kusintha. Choncho maganizo pa iye anali osiyana kwambiri malingana ndi mmene anthu ambiri komanso ku chipani ankayendesera zinthu zake. Mmene anthu ambiri amamuonera Saulos Claus Chilima si mmene ino mungamuonere Saulos Chilima, si mmene ine ndingamuonere Saulos Claus Chilima. Koma nkhani ndi yakuti ndifunse mafunso anu m'makomenti. Saulos Chilima moyo wake unkatanthauzanji kwa ino? Imfa yake inatanthauza chani kwa ino? Nanga moyo wake maukumbukira motani? Kuchokera umwana wake kufikira kugwira ntchito m'makampani ndi kukhala mtsogoleri wa zipani ziwiri zotchuka kuno ku Malawi ndi kumwalira kuja ku Nthungwa m'boma la Mzimba, anakhala moyo ochita inspire achinyamata. Funso lalikulu limene ndikhonza kukufunsani ndi lakuti mamukumbukira motani? Dzina langa ndine Samvita, tonane mu video satellite. Bye. Tiyeni tisiye ndale zogawana mitundu, ndale zogawana zigawo. Ena akafunsa mwauza kuti ine ndili pano ndine Nchewa komanso ndine Wachiyawo, ndine Nsena, ndinenso Wachitumbuka, ndine Nkhonde, ndine Wachiromwe, ndine Mang'anja komanso ndine Mtonga. Mwachidule wina akafunsa mwauze kuti Malawi, mwauze kuti Chilima ndi Malawi yemwe ali okondanso kukhala munthu wa dziko lino la Africa.